abonjoria bechiro ya mugunga nigo rituko ria rero baisokia na kugikiria ukungusana na ukugendete kwenekigwa igati y'obugambi bwechireyo amo n'obuteneneri bwa Chambers of Commerce bakorabonere Job Nyabuto uyoro munyakergo bw'ekyombe gya boda boda ri asechire ya mugunga nigo batebire bona goika babo kumubwatezi Zabulon Ondieki oyo oro munyakergo bwechireyo muri kito Gilbert Kobina sanga na barabo na gutwariganira robot yoruo asobwime nime ase echiro ya mugonga ime ya machoge bwa burabu ase abamenyi aboyigo babwatani obosombi bwa bodaboda beso kya ase nsemo ya mugonga umusingi obo no lianga okungusada kwanya ko bagoko baro egati yekyombe ya Chamber of Commerce ime ya echiro ya mugonga boyigo no boteneri bwe echiro obwokorawa no mo chairman Zabulon Ondieki Nyasani Samarieta ngoro ku Job Nyabuto ndomo chairman ndomo vice chairman we wodi ya bomba baburabu asense moye chipigipigi aswera asindo machama ni umugonga boda boda ingana nere gendera mugonga ya itoga iga etatoga ogeti ekyombengere gya chemugonga kya matanga gekoro ku Chambers of Commerce ikigete kwanga isomo chama ni tobwe jiro getete ko moseri elinde kyombeki kya matanga getagware este jiro ya ito ya mugonga intubuna abana mugonga ntoko chugwanja gentekyo igo bono ntutoko gatwaranga irio serikali mono toyo serikali era stole abantu abo bagonya gutwanga isaga ige chiro batete go moserio burayi bwe chiro buya bagendare nigo bakwerera buna okungusana nuko nguranyara ko bagokonya kogenderera gwe chire iyo nabo igongo chonyara ko bakora to gututukanu asengencho yo gochikunyara ko bago tenena asenjeri tari endonge Nekoro kwa Peter Makori Asimako umumenyo mugongaga nimbwata bakachinyomba mugongaga iga ona kyombe ke badebire gekorwa usema Chambers na gega teneleta matanga kyang'iri guchanda omuchama ni tubwe chiro bachi batige twegure nga bachire bosongo ekibachi bakora bosongo na matanga kyagenda usaba no kyachi bachi bakome kabisa batira namangana afote Samarieta ngo ku Victor Mbongi mwana boda boda mugonga yo muturezeranza echiro yaito ya mugonga yarara iru n'abayibanda ba chairman y'abakoro lakini ndwaje korra kende otemire gukora gazi nabwatente ne county no mugabano ito simba oretire bake echiro tate gotebaiga mugonga korutwa choro tuburayi bwa fote twachorire echiro twanyorire nyagitari abantu abakurwa ni fote n'abantu bari bale kwa kuchibeza cyari meri umuguko basi ayo ategere ko imbiji omo chairman yoito bachore n'abana inchi injeuna Ronald ndonda debeneke chairman aredira magandro monga korekana turuere moroje nyagitari mugongeyo wiki matukoma ngo igorwere echiro monyeroje Boris Bosti monyeroje igo abawo jigoko gambera ko imbijiri baba na chipa imenga mini chairman chipa imenga ba mu imbijiri in fact imba udo wa imrande sisi atuwaju obwatana kwa boni ko kwajanye ko bagokoreterera igoro yo kungusana nanga baria bechiro ya mugonga wetera sobo chairman bwa Zabulon Ondieki Nyasani nabo igo ubuteneri bwa Chamber of Commerce mboranya kwa bo kuigwana igoro yo butumeki bw'ekibesa abuse of the office, failure to implement public policy, unbecoming conduct, extortion and bribery, misuse of power, and irregular allocation of stores. Nararetiro okungusana na sensemo ya mugonga anekero okuigwana kwa ko guikeranirwa nari abamenyi ba mugonga nabo igo babwatani nabo igo abonchori barasoro gonguriga banya ko bakora ubonchori bwa basenjirere ndonge nararenge kurwa sensemo ya mugonga aserit kuri rero ime ya machoge bwa burabungo rikwatereka temba maritana nje Gilbert Kobi